2008 yılı üretimi 94 bin kilometrede Citroen C4 sedan 1.6 dizel düz vitesli bir aracım var. Aracımın ön veya arka takımından mı geldiği belli olmayan atlamalardan geçerken sanki amortisörün yuvasından kurtulup kaportaya vurması gibi lark diye bir ses gelmesinden muzdaribim. 2 hafta önce Denizli'ye özel servise aracı götürdüm. Servis sağ sol rotil, sağ sol rot kolu, sağ sol viraj dikmesi değişip rot balans olması gerek deyip 280 TL hesap çıkardı. Okey dedim ve en son rot balans için lastikçiye çektim. Tekerleklerin dönürü de söküp 5 dakika içinde tekrar takıp bana tamam dediler. Yolda araba gezinmeye başladı. Benim bildiğim arabayı makineye bağlayarak rot balans yapılır. Bu seslerden kurtulmam için ne yapmam gerek? Teşekkür ederim. Süleyman Ünal. Sayın Süleyman Ünal, yetkili servis size yenilenmesi gereken parçaları tespit edip anladığım kadarıyla da bu yenilemeleri yapmış. Ancak sizin yönlendirdikleri rot ayarcısı baştan savma iş yapmış ve sadece balans isteği olduğunu zannedip lastik balanslarını yapmış. O da sanırım lastikleri sökerek dışarıda balans ayarında yapmış bu işi. Halbuki sizin de ifade ettiğiniz gibi aracın üstünde özel bir alet ile yapılsaydı balanslar mükemmel olurdu. Ancak ön takımda yapılan yenileme işlemleri sonrasında kesinlikle rot ayarlarının 4 tekerleğe de bağlanan üniteler ile fabrika değerlerine ayarlanması gerekir. Bu ayarlar tamir ve benzin müdahalelerde değişir ve kullanım emniyetini de tehlikeli boyutlara taşır. Sizin sorunun Citroen servisi değil, rot ayarlama. Bu nedenle de rot ayarlarının gerektiği gibi yapılması için bölgenizde işinin ehli bir kuruluş bulmanız gerekiyor. Bu seslerden kurtulma ifadeniz ile yazdıklarınızla da çelişiyor. İşlem yaptırmadıysanız gerekli yenilemeleri yaparken amortisör ve üst taşıyıcılar da kontrol edilip gerekirse yenilenmesi gerekirdi. Yani ifadenizden yola çıkarak bunun bu seslerin muhtemelen amortisör üst taşıyıcılarından veyahut amortisörlerden olduğu da anlaşılıyor. Bu arada sesin bölgesinin tam nereden olduğunu da ifade etmemişsiniz ama aracın arka kesiminden olması ihtimale karşı arka takımında ve arka amortisörlerinde kontrolü şart. Ayrıca işlemlerin yetkili bir serviste yapılması sonucunda yapılan işlem ve yenilenen parçalar konusunda garantili de olacağını aktarmak isterim. Bu nedenle yetkili servisleri tercih etmek her zaman için avantajlıdır. İyi günler.